happen. We know say na adult toy store, and we know that people dey come dey ask questions say why e be say na the woman wey just give statement wey be nursing mother, she just talk say oga take am easy. Now e come be like say he see the girl for dream. The way he give her ito why, ito why. E come be like e pass four times 'cause I count am. To come even worsen the matter, he come tell the police officer wey follow am say make he arrest the woman. The truth be say no how wey dem go take explain this thing, say see wetin happen before e come lead to this thing. Assault na assault, physical assault. When you assault person, you know, you don commit crime. And no be whether the man na senator, because I don hear some people dey talk say, ah, na the youngest senator o, and we dey talk say not too young to run, make dem give young people opportunity. Wetin that, no, because I no fit call am distinguished senator. Wetin that disgraceful Senator Elisha Abbo do for inside that adult sex store na something wey be say e concern him and him home training. This one no concern young people. This one no concern old people. This one na just person wey be say because of the position wey him dey and the fact say he no get understanding, say people dey look up to am, and he be servant even though he be leader, because of the concept of leadership by servitude, he dey behave anyhow. Na why when dem talk say power corrupts, but absolute power corrupts absolutely. That behavior na behavior wey be say dem no suppose condone. And if this ninth assembly wan show us say dem serious, this thing no be just wetin dem go refer to their ethics committee. You know say dem dey get ethics committee. Oh, yeah. But Nigerians no go get confidence in people wey be say allegedly somebody go enter inside the red chamber, he carry something, he comot. We see that thing under bridge. E just be like say talk. E just be like say dem no get morals. Dem must use this opportunity take redeem their image before Nigerians. This man wey decide say he see Anthony Joshua finish, he see Andy Ruiz finish, he see people wey be say if he follow them one on one, dem go fold am put am inside pocket. Na nursing mother, na woman, na defenseless Nigerian citizen. Na him come dey face on top. It's a very sad situation. He go tell us whether na wetin dem vote am to do from Adamawa North. People dey tell am say make e even step down first before anybody wan even give am question to answer or question not to answer, because this na video and this is evidence. If you say this video no dey now, Chukwudi, we fit to hear. Party A go say, oh, na wetin happen be this. Party B go say, na wetin happen be this. He go don deny am straight. Yes, you know, He go deny am. There would have possibly be a denial of some sort from one of the parties. Na so dem dey do now. For inside, but with this evidence now, make we see whether na spiritual denial wey go happen or physical denial. Before they even tell the, the man no need to step down, because step down no dey inside Nigeria politician dictionary. Who dey step down for wetin? So you make e still occupy that seat? No, whether he dey the seat or he no dey the seat, he no dey immune to prosecution. Whether you be senate, na only president, vice president, the governor and the deputy governor, na only them dey enjoy immunity. Make police people swing into action. And this thing don really show you say people dey abuse their powers. Na police officer wey suppose dey enforce our law, na him tell say make he take her, take her away, take her away.